Et dans cette partie des techniques avancées de SAS, on va apprendre à créer du CSS modulaire, c'est-à-dire qu'on va créer des modules CSS séparés que l'on va appeler des partials, c'est-à-dire qu'on va pouvoir séparer notre code en plusieurs fichiers CSS, en plusieurs feuilles de style. On va donc créer des fichiers SAS partiels qui contiennent des petits extraits de CSS que l'on pourra ensuite inclure dans d'autres fichiers SAS. Et donc c'est un excellent moyen de modulariser le CSS et de faciliter ainsi la maintenance. Donc un partiel, c'est un fichier SAS nommé avec un trait de soulignement au début, comme un underscore, et vous pouvez le nommer comme quelque chose comme partial.scss ou alors variable.scss, comme dans cet exemple. Donc le trait de soulignement va permettre à SAS de savoir que le fichier n'est qu'un fichier partiel et qu'il ne doit pas générer de fichier CSS. C'est ce qu'il faut retenir. Donc on va avoir cet underscore, donc ce qui va indiquer au compilateur qu'il va l'ignorer dans la compilation, et le CSS qui sera généré, c'est seulement dans le fichier principal qui va inclure tous les autres partiels. Et pour ensuite inclure ces partiels dans d'autres fichiers CSS, on va utiliser une autre déclaration qui est @use et qu'on l'on verra par la suite. On va commencer par voir comment créer tout d'abord des fichiers SAS partiels pour créer des modules CSS. Alors pour les démos concernant les techniques et concepts avancés de SAS, on va prendre le dossier numéro 4 qui va inclure plusieurs démonstrations et on va commencer par la démonstration qui concerne les partials, c'est-à-dire les fichiers CSS partiels. Donc on va ouvrir celui-ci avec Visual Code Studio et trouver celui-ci le premier qui va concerner ici les partials. Et on va retrouver dans cette démonstration un exemple qui est familier, c'est-à-dire que c'est l'exemple qui concernait les règles partagées que l'on peut ensuite réutiliser dans sa base de code, dans ses feuilles de style. Donc là c'est vrai qu'on utilisait tout dans le même fichier, on avait donc les variables qui étaient définies plus haut, au niveau supérieur. Ensuite on réutilise ces variables. On utilise également ces variables à l'intérieur de règles partagées qui sont précédées, vous voyez ici, du signe pourcentage. Pourquoi? Parce que ces règles partagées seront générées dans un fichier CSS final uniquement s'il est utilisé, c'est-à-dire étendu ici. Donc on aura une syntaxe similaire lorsque l'on aura besoin d'inclure des partiels dans d'autres fichiers. On va commencer par créer les partiels. Et donc dans le même répertoire ici SCSS, on va créer un nouveau fichier et commencer par l'underscore, donc ça c'est important. Pourquoi? Parce qu'en indiquant l'underscore, ça va indiquer au compilateur de ne pas générer un nouveau fichier CSS pour variable. Donc celui-ci va servir uniquement de partiel, de fichier partiel, pour fournir des informations à un fichier principal qui sera en l'occurrence ici celui-ci. Alors ce que je vais faire ici, c'est mieux organiser mes feuilles de style et choisir justement de placer toutes ces variables dans un fichier séparé qui sera donc ce fichier partiel qui va inclure toutes les variables. C'est pourquoi ici je l'ai nommé ici variable. Et d'ailleurs ce fichier, ce type de nommage, donc c'est par convention un nom, un type de fichier, un nom de fichier que vous allez trouver très fréquemment dans des librairies front-end avec une architecture CSS modulaire, donc qui utilise également SAS, qui utilise du SAS. Donc on a très souvent un fichier partiel qui va servir à inclure toutes les définitions de variables, donc de variables de couleur ou autres, qui va servir à contenir des informations, toute valeur CSS dans des variables. Donc voilà qui est fait, on a nos variables d'un côté, et ici l'input SCSS. Donc je vais le replacer parce que pour l'instant, on ne fait pas encore référence à ce fichier partiel. Donc le but de cet exercice, première démo, c'est de vous montrer comment créer un partiel CSS. Dans un deuxième temps, ce que je vais faire, c'est vous montrer comment, cette fois-ci, maintenir vos feuilles de style de manière séparée avec des partiels et on va voir comment inclure ces partiels en utilisant la déclaration @use. On voit ça juste après.